Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta un bia mas ku Jadira Waal. Nos a entrevista Jadira na 2020 i nos tin Jadira ku hopi plaser bek na nos programa. Awe Jadira tin otro buki, Homenahe na Bida tomo dos. Nos historia i lèsnan di bida. Interesante. Jadira, bon bini. Ya, danki. Danki Valeska. Danki pa e oportunidat pa papia over di e buki ku lo bai wòrdu batisá djadumingu aki, nuebe di òktober. Nuebe di òktober, korekto. Ya. Konta mi algu di Homenahe na Bida tomo dos. Homenahe na Bida. Eigenlijk, for di trempa mi tabata sa ku lo mi bai skibi seis buki. Bia pasá bo a entrevistá mi e dia di e promé buki. Anto mi a bisa bo tambe ku lo mi bai traha un skibi un otro buki mas. Kaminda lo mi bai entrevistá 60 hende òf mas tantu. Den e kuadro ei, pa mi 60 aña, den e kuadro ei mi a kuminsá, mi a start na desèmber 2020 ku e entrevistanan di desèmber te mei 2021. Den e temporada ei mi a entrevistá 72 persona i di kual ami a reflektá over mi mes bida. Dus na tur ta 73. 73. Bo a surpasá e kantidat di 60. Sí, pasobra ora mi a yega 60 tabatin personanan mas ku mi tabata gana di entrevistá, anto mi di, ya, 60, 61, 62, dus ainda e por ta den. Dus den e kuadro ei mi a mi a entrevistá e 72 personanan. Sí. Ki kriterio bo a usa pa bo a skohe tur e personanan ku bo ker a entrevistá i ku bo a entrevistá? Bo sa, ora mi tabata pensa, ya, mi ta entrevistá, mi ke entrevistá mas ku 60 persona, Mi a pensa awor, awor ken? Prome, prome persona ku mi a pensa, ya, mi famia. Mi por kuminsá entrevistá un par di ruman, mi ta 12 ruman, unu a fayesé. Ora mi di kua di, kua di e rumannan? Despues mi di, no, mi por bai entrevistá unu sin entrevistá e otro. I ora mi di mi ta. Ta mi rabiamentu. Presis. Mi di mi ta entrevistá tur e 11 rumannan. Dus asina ei m'a entrevistá tur e 11 rumannan, anto na banda tambe m'a entrevistá un par di famia mas. Despues m'a pensa ken mas? Mi amistatnan. Mi tin amistatnan i konosínan di kasi sinkuenta aña largu, anto mi di ya ta un bon oportunidat pa mi duna nan tambe un elogio den e kuadro di e entrevista. Despues mi di ken mas? Ya, personanan ku a hasi hopi pa nos pais Kòrsou, e ora ei asina mi a kuminsá skibi nòmber, skibi nòmber, mi a skibi diferente nòmber, anto gaandeweg mi ta yama wak ken ta interesá. Dus mi por bisa ku mayoria di e personanan ku mi a yama tabata hopi entusiasmá tokante di e entrevista. Dus asina mi a yega na e 72 persona. 72 plus uno. Plus uno, ya. I kiko ta e kos ku bo a pone énfasis riba dje durante di e entrevistanan pa bo por pone den e buki? Bo sa no, si mi ku e parti di famia, ami ta kere den union familiar. Ami ta, i vooral teniendo kuenta bo ta wak den bo, den bo omgeving, bo ta mira ku tin diferente famianan ku kosnan no ta kanando manera mester ta. Anto mi ta bisa, Kiko ta bayendo robes? Den e kuadro ei mi a kis mi famia tambe, pero einan tambe mi a pensa riba otro famianan tambe, pasobra si mi para ketu den mi famia tambe tin sierto kosnan ku mester drecha. Anto mi ta bisa otro famianan tambe por wòrdu inspirá den e kaso aki pa nan tambe bai para ketu na e pilanan familiar ku ta hopi importante pa pa bo tin un famia stabil. Manera por ehèmpel rèspèt, amor, bon komunikashon, konfiansa, e parti spiritual tambe ku ta bayendo atras. Pasobra mi ta kòrda ántes na mi kas, na mi kas di mi mayornan, mi mama tabata mi bisa tur anochi e tabata pone nos huntu anto nos ta resa, e tabata resa ku nos. Anto e resamentu ei ta tene bo famia bendishoná i uní. Anto despues tur e kosnan ei a disparsé. Anto mi ta bisa, e parti ei ta masha masha importante no pa nos so, e generashonnan ku ta bini, kiko nos tin pa ofresé nan? E pilánan ta masha importante pa nan sa kon kon importante e pilánan familiar ei ta den nan bida, pa nan tambe por sigui despues. Dus asina ei ami ta. Mi mi intenshon ta ku e parti vooral e parti di famia mi ke pa esei inspirá otro famianan ban pa ban reflektá riba nos famia ban wak e pilanan kua di nan ta pará stabil ainda kua di nan a lèn anto kua di nan a kai anto pa huntu bai sinta na mesa anto ban wak ku nos por bai deal ku nos famia pa nos generashonnan ku ta na kaminda. Korekto, korekto. Kiko ta den e entrevistanan ku bo a hasi Shadira, kiko ta e kosnan ku mas a resaltá for di e 72 entrevistanan ei ku bo ta bisa wou esaki el a toka mi ku bo tin gana di kompartí ku nos? Bo sa no, si mi para ketu na tur e 72 entrevistanan, kada un historia tabata un historia. Kada un historia Tabata tin su balor i tin su balor. Bo ta mira e lucha, bo ta mira e norma ku e balornan ta bini dilanti, bo ta mira e parti tambe ku mayornan a laga tras pa nan yunan, bo ta mira eksperenshanan, bo ta mira sabiduria, bo ta mira kon personanan ku a kai a lucha, a lanta para riba pia. Dus tur e partinan ei ami persoonlijk a disfruta di tur e entrevistanan ku mi a ku mi a hasi. Tur eseinan tambe a bira parti di mi bida. Pasobra mi ta ripará te ora den kombersashon ku otro hende, eksperenshanan di personanan ku mi a entrevistá, mi por kart an, lokua puntonan ku mi tambe a siña afó. Pero den tur e entrevistanan ku mi a hasi ei, e parti di amor a bin hopi dilanti, amor pa otro, amor den famia. Esei ta un punto ku a bin hopi dilanti. E parti di yuda tambe a bin hopi dilanti. Anto un un entrevista ku mi a para ketu na dje ta di un amiga di mi kaminda el a bisa mi edukashon di su yunan a bira su proyekto. Anto esei pa mi tabata hopi importante. Mi di e e hopi great e kos aki ta. Ya ama eduká yu kaba yunan tur ta grandi. Pero mi ta bisa laga mi trese parti aki pa e mayornan ku ta biniendo awor, pasobra mi ta bisa nos tur por siña fo'i otro. Tin ora Dios ta laga bo pasa den un kos pa otro siña fo'i bo. Anto tin ora Dios ta laga algu pasa ku otro pa abo siña for di e persona. Anto mi ta bisa foral kos ku ta bon nos mester siña fo'i dje. Mester siña fo'i dje. Si, pasobra nan ta bisa wak bon nos niun no a nanse mama. Nos a bira mama. Ke men si bo por siña di otro ku a pasa den e trayekto ei, dikon no? Presis. Anto bo sa al un punto tambe ku mi ta ku mi ke pone hopi énfasis riba dje ta nos ròlnan. Nos ròl di mama, nos ròl di tata, tanta, tio, subrina, prima. No ta por nada nos tin nos nan yama ròl. Ta nos ta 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 algu ku nos kada un a haña ku nos tin ku nos mester ehekutá den práktika. Sigur. Pasobra awor aki bo ta mira kon e parti tambe ta disparsiendo. Bo ta mira tanta ta zundra subrina, subrina ta zundra tanta, yu ke bati mama, mama ke bati yu. Dus henter. E kon a manera brua. Juist. Tur rolnan a brua den otro. Antes tabatin e parti di di gezag. E parti ei no tin mas. Caminda un un tanta, laat mi duna un voorbeeld, un tanta ta mira un sobrina ta haci un cos robes. E tanta ta bay cerca su ruman, bisa e ruman, tende, m'a mira tal hende ta haci un cos robes ei. Kico ta pasa? E ruman ta tuma e tanta na malu. No mete den nos bida. Anto siendo ku ta algu hopi bon ta e social controle di antes. Antes bo ta sali riba kaya, te hasta bisiñanan si nan mira un kos straño nan ta bin seka bo mayor bin bisa bo mayor. Prome ku bo yega kas ya bo mayor ta na altura. Ora bo ta riba kaya bo tin ku wak bon paso pa bo yega kas ya mayor un sa. Ya, presis. Anto kiko ta pasa? Nos yunan ta mira kon nos mayornan ta aktua, anto ku nos mayornan no ta aseptá ora otro persona bin bisa nan algu, anto nan ta sigui e wei ku ta robes. Anto esei mi ta haña masha masha yammer. Anto p'esei mi ke pone énfasis riba foral e kategoria famia, shonnan laga nos ban reflektá over di nos famia wak kiko nos por skapa ainda. Anto esaki tambe mi ta bisa, kòrda. Nos no a kis nos famia. Ta haña bo ta ña bo ku bo famia. Pero si bo por skohe. kon bo ta deal ku situashonnan den bo famia. Sí. Ki bo ke logra ku e buki ki? Pasobra ainda bo falta kuater, bo tin dos, bo a bisa mi seis bo ke skirbi. Ki bo ke logra ku e buki ki, Shadira? Ya, na promé lugá inspirá e lesadónan. Inspirá e lesadónan for riba e tema aki. So e tema aki ègt mi ke pa mi ke pa e ta e liña kòrá den henter e buki, e parti famia, e parti union, e parti amor, e parti di yuda, parti di yuda tambe. Pasobra loke mi ta ripará tambe, bo hende nan ke yuda mas. Tur kos a bira materialista, tur kos ta sèn. Bo pidi un mucha pa bini un tas pa bo, e ta puntra bo tanta ki bo ta paga. Bo komo e parti tambe a bin un hopi verschuiving, a bin hopi cambio riba e tereno ei. Anto wak, ta nos ta educa, nos nos como personanan volwassen, ta nos ta educa, ta nos tin ki duna sturing na e muchanan, direccion na e muchanan. Awor kiko nos ta haci si nos mes kita nos man? Nos ta laga mundu, mundu eduká nos yunan, teniendo kuenta ku e media sosialnan. Dus e ora ei tin asina tantu informashon ta bini ku e mucha no sa a lo largo mucha ta hañando informashonnan tambe ku ta nèp, robes. Bo ta mira riba Facebook henter un kos bunita, pero no ta tur ora ta asina, ta nèp. Anto e mucha su bida ta bira un bida asina kaminda e ke bai kompetí. Sí, sí, completa, sí. Anto awor nos ke, nos ke, nos ke akusá e, e, e mucha di a bai kaminda robes, pero ta nos mes a lag'e bai. Ta nos mes ta lag'e bai. Nos mes a lag'e bai. Mane e parti di sinta kome na mesa huntu, einan tambe a bin hopi kambio. Un dia e koi parse ke el a bira un kos chapo na, awor ke un pa dos bo ta bisa un kos chapo, un kos di antes. Ya, presis. Kada yu ta ku einan ta yo pasobra e telefon ta importante pa nan. E Facebook ta importante pa nan, e Instagram, e TikTok, eseinan ta importante pa e muchanan. Anto e komunikashon familiar, unda el a keda? Hasta tin ora mi ta bai kome afó, mi ta sinta, mi ta opservá, mi ta mira parehanan sintá na mesa, kada un ku un telefòn den nan man, ta bezig ta ta chèk nan nan appnan ku drenta. En plas di usa e momento ei, ban papia over di dos yunan, ban tene nos relashon kayente. No, nos ta bezig ku otro kos pafó di nos famia, pafó di nos relashon. Sí, sigur, sigur. Anto tur e partinan ei mi ta bisa ta bon pa nos ban tene kuenta ku nan. Wak, nos por bisa mundu a kamba, mundu a kambia. Ya, en bèrdat mundu a kambia, nos a anto teknologianan nobo, mi ta wak tin tin di e partinan aki ku mi mes ta haña hopi bon, manera riba Facebook tin ora mi ta kòrda tur hende kasi haña. Sí, e ta kòrda bo. E ta kòrda mi. Ma komo manera mi ta pèrdè kara. Sí. Ma komo manera tin kosnan tambe riba Facebook, tin kos bon. Pero nos no tin ku laga e dirigí nos bida. No, no. Nos no tin di laga e parti sosial, e parti di media sosial ei dirigí nos bida. Bepal kiko nos ta hasi, kiko nos tin ki hasi, anto ki ora nos tin ki hasié. Ta nos tin grip riba nos bida, ta nos ta kapitan di nos bida. Tambe komo mayornan ta abo ta kapitan den bo kas. Nun mucha no por mi manda den bo kas, ta abo. Manera mi a bisa mi sobrina la, mi nietu lastu ei, mi di kuné den e kas aki ta bo mama ku bo tata ta nan ta manda. Loke nan bisa, t'esei bo tin ki hasi. I mi ta bisa ta asina ei, bo no mester laga espasio pa e mucha kere ku te ta bin guia. Mayornan, ku e bo responsabilidat, ku e bo ròl di mayor hopi na serio, pasobra kos ta saliendo hopi for di man. Hopi for di man, si. Hopi for di man. E parti di materialista ei laga nos purba di torne for di otro. No ta tur kos ta sen. No ta tur kos ta sen. Tin e parti di yudansa tambe. Anto mi ta bisa, mi ta, esaki, mi ta bisa bo, mi ta kere fiel den dje. Ora bo ta duna di kurason, so tin dos duna, eh, dos manera di duna. Bo ta duna ku bo mente, anto bo ta duna ku bo kurason. Ora bo duna ku bo mente, bo ta pensa, ai, Valeska aki, m'a dun'é un kos awoki, aki un par di dia por ta mi pone un kos fei dje. E duna ei, lubidá, bo no ta haña bendishon. E duna ku bo ta haña bendishon ta e duna ku bo duna ku bo kurason. Anto bo mes ta lubidá te persona ku bo a duna ei, te ta kòrda bo. Anto ora e keda kòrda bo, ta nifiká ounke bo no tei mas, bo ta keda biba. Sigur, sigur. Awe Shadira ki nos por ferwagt spera di e presentashon di e buki djadumingu? Ya, na promé lugá mi ke yama, mi ta kuminsá, mi ke pidi aki mi ke yama dos persona, dos por ser na edat, dos grupo danki. E grupo Ban P'e ku a para 100%, mi bisa 1000% mi tras den e proseso di e buki, den e sentido vooral e parti kontrolá, e parti di di duna mi advis, e parti di ta pará duna mi e steun den mi lomba, nan no a laga mi kai niun momento. Wak, awor nos ta kaba e papia di e parti di duna, no? Tin persona, lei menshoná su nòmber, dos persona, lei bisa tur a yuda mi ku hopi amor, Rachel de Palm, Genilva Genilva Alberto, nos tin Glenda Sluis, nos tin Esmeralda Rondey Harreman, Winnie Paulo, tur a yuda mi ku hopi amor den e promé parti, den e promé fase. Pero e personanan ku a bai pasa mia ku mi ta Rachel de Palm i Genilva Alberto. Nan a keda ku mi foral di e lastu fase, nan a keda ku mi te final. Bai mia! Bo sa manera tin ora bo ta hasi algu, bo mes ta hasiendo algu, abo ta bai mia pa bo mes. Ora bo ta yudando un hende, por ta bo yega te aki. Bo ta bisa te aki e satisfashon t'ei. Pero e hendenan aki, nan a pasa e te aki. Nan a bai miña pa mi. Anto einana mi ta hopi, hopi, hopi agradesido na nan. Hopi agradesido na nan. Hopi bon. Hopi bon. I ki nos por, aha. Anto e otro grupo ta e personanan ku mi hasi entrevista kuné. Bo 72 personanan. Hombre, nan a habri nan mundu, nan a habri nan kurason, nan a habri. Konta mi nan historia. Anto tur tabata entusiasmá e hopi dushi, hopi positivo. Anto bo sa ki ta pret? Dor ku e buki aki mester mester a sali en sèptèmber ora mi hasi sesenta aña na 2021, di mes dor di malesa di e persona mester a keda den otro mas situashonnan e no a sali e momento ei, pero E entusiasmo tabata asina grandi ku e persona ku ta ku mi a entrevistá nan mes ta yama mi puntra mi, Yadira, ke bo dje buki? Dios, mi tabata sinti na rosea tambe den mi garganta. Pero einan mi ta bisa, mi ta hopi kontentu pasobra e ora mi ta ripará nan tambe tabata entusiasmá. Anto nan ta wardando e buki ku hopi entusiasmo. Sí, sí. I awor ku bo falta kuater mas. Sí, mi falta. So bo a bisa ku bo a pone pa bo pa bo skibi seis? Pa mi pa mi skibi seis. Bo tin dos, awor ku bo falta kuater mas. Mi falta kuater mas. Pero mi ta bisa bo awor awor mi no sa ken mi ta skibi. Mi ta kere ku e lo kana, e ta kana yega serka bo. Sí, e ta kana yega e ta kana yega. Meskos ku bo a logra ku tur e 72 personanan pa bo entrevistá, e ideanan ta kana yega serka bo. Sí, pasobra kada bia mi ke ta algu otro. Otro. Sí. Dios mi ta ka duna kada kos su tempu. Sí, sí, sí. Shadira, hopi interesante, mi tin hopi gana di lesa Homenahe na Bida tomo dos. Echt, echt, mi ta, mi ta, bo sa, mi ta entusi, mi ta verheug mi mes pa mi wak e. Pasobra mi tambe ta den dje. Wel sí. Mi di ke wak e. Bo sa, e tabata loke ku ami por bisa bo ta ku mi a sinti ku mi por a uit mi mes papia. E tabata manera un, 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 bo sa, Konta bo bida ku bo no a forwak ku un hende lo ta tin interes pa skucha. Sopi bia nos ta kere ku nos bida ku hende no ta interesá den dje. Anto ora bo kont'é bo mes ta bin realisá, ey, pero e ta ta interesante si. Sigur, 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 E por sirbi komo un ehèmpel pa otro. Sigur. Si. No, mi ta hopi kontento di a kontribuí n'e buki Shadira i mi ta deseá bo éksito. Pa ora di presentacion di e buki, exito na e buki mes tambe y mi ke pidi tur hende buske. Sigur sigur. Buska un ehemplar. Mi ta kere e lo bai den den librerianan of ta serka bo so nos puña kumpra. En principio serka mi, anto e intencion ta pa e bai libreria tambe. Si, si. No, e ta bale la pena tur hende, e ta bale la pena pa bo tin e buki ke men buske. Shadira mi ta yama bo danki pa kontribui ku nos. Exito un bia mas. Nos lo e keda kana ku bo pa e kuater bukinan ku falta. I yo sa, pasobra segun mi ora o diferente outor, eskritor ku mi a entrevista, segun mi asina bo kuminsa skibi no, e e pen ta sigui bai. Awel si, Bo bo para. Ta asina e ta bai laga mi djis pisa un pida kos ku mi a lubida. Diana Lebacs. Diana, Ya. si. Diana Lubach ta e persona, ya, en, en, ken en paz descanse, Si. ta e persona ku a kontrolá mi buki te na final, Te na promé ku el a final. fayesé. Anto e ta un persona tambe ku mi a haña chèns pa mi a entrevist'é dor ku e buki no a bai dor. E e salida dje buki no a bai dor promé di sèptèmber na 2021. Mi a tòg mi a entrevistá Diana na novèmber 2021. Dus mi a bai saka tur mi skriftnan bèk fi kaminda nan ta ta, m'a dun'é un entrevista. Na november di 2021. E tambe ta den e buki. Anto e a kontrolá e buki tambe na pa mi te ku te ku aprel, mei. Sí. Wow. Sí. Anto kiko a pasa for di trempan, ya mi no tabata sa ku e tabata malu. For di trempan mi kier a duna e homenahe tambe komo eskritor, komo artista, pasobra e tambe a hasi hopi pa Kòrsou. Anto mi a papia kuné, mi di kuné mi ta duna e homenahe. Anto el a bira hopi entusiasmá i den e kuadro ei m'a papia kuné na bida. Anto den e kuadro ei, djadumingu aki, m'a skohe un un pida tempu pa mi dun'é homenahe tambe. Sí. Mi ta bisa e ta na su lugá. I bo ta laga tur hende ser rekonosí mas djaserka ku Diana a base di su historia ku bo tin den e buki. Ya, korekto. Hopi bon. No, mi ta felicita bo Shadira y nos ta keda pendiente p'e buki pa nos wak pa nos les'é. Nos ke mi mi ke lesa ora ta kima kima papia. Un kos mi por bisa bo, e buki ta hopi bunita. Si no? Si, e buki ta hopi hopi bunita. Mi mes ta hopi satisfecho ku e produkto final, anto dikon? Pasobra tur e personanan ku abri nan kurason pa mi entrevistá nan, Tabata mi deber pa mi duna nan un produkto bon, un produkto na òrdu. Sí. Mi ta kere ku nos a forwakte di bo tambe. Ja. Nos a, nos a forwakte di bo i nos sa ku ta esei lo bo a entregá mirando e promé tomo di e buki, awor ku e di dos, un, no por a bin nada otro. Awel. Jadira, mi ta yama bo danki pa kontribuí ku nos i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra. Te otro siman. Valeska, masha masha danki. Danki na bo.